Уҡыуҙың икенсе аҙнаһы ла үтеп китте. 158-нсе Башҡорт гимназияһының уҡыусылары ниндәй билләләр алып өлгөрҙө икән? Әйҙәгеҙ үҙҙәренән һорайыҡ. Һин ниндәй билләләр алып өлгөрҙөң? Мин күптер 5-тәр алдым. Ҡалай маладисһың? Һәйбәт. Күп 5-тәр алдым. 2-ләр алманым. Беҙгә 2 яңы уҡыусылар килделәр. Уларҙың исеме Самира һәм Карим. Әлбиттә, ауыр булғайны нисек кенә. Уҡыуҙың икенсе аҙнаһы һәйбәт үтеп китте, әммә ҡыйыныраҡ булды, сөнки мин 7-нсе класста һәм яңы предметтар ҡушылды ла ҡыйыныраҡ булды. Уҡыуҙың икенсе аҙнаһы бик ҡыҙыҡ үтеп китте. Беҙҙә күп предметтарҙан яңы уҡытыусылар, улар менән таныштык, улар беҙгә ҡыйын эштәр бирҙе һәм хәҙер әҙерәк кенә йоҡо килә хатта дәрестәрҙә, әммә беҙ тырышабыҙ. Йәй буйына ниндәй фәндәрҙе оноттоң? Белмәйем. Мин физиканан әҙерәк оноттом, математиканың темаларын онотоп киткәнмен. Физкультура. Бөтәһен дә эшләйем. Рус теле, алгебра онотолған. Математика, русский язык, биологияны онотоп киткәнмен. Шуны ҡабатларға кәрәк. Уҡыусының портфелендә нимәләр генә юҡ. Кәрәккәне лә, кәрәкмәгәне лә. Бына минең портфелемдә иң кәрәкмәгән нәмә — ул ҡолаҡсындар. Портфелеңдә иң кәрәкмәгән әйберҙәр. Ауыр китаптар. Шаяртам. Ҡалай шәп. Белмәйем, бөтәһе лә кәрәк. Телефон. Миңә циркуль кәрәкмәй. Белмәйем. Фломастерҙар. Мин улар менән һәйбәт төшөрә белмәйем, шуға алмағайным. Ҡыҙҙар, егеттәр, көндәлектәрҙә тик 5-тәр, портфелдәрҙә кәрәк әйберҙәр һәм еңел китаптар теләйбеҙ. Әҙилә Ишемғужина, Вахит Хәлимов, Тау-Тау хәбәр өсөн.